Əv ki mandə bə zıvoni jiyero, ımrujnə vəziyyəti omero, şımə yodədə ki, bə vaxti nom əqətəm, şımənən çı odəmi nomi məqətən. Şımə qıləy diyovuji Lankonədə vəyəş be, çəy tamadən şımə avlod be. Yəni votdənim ki, şımə ıştən zındəşon. Vəy bəmı sıxanşon doy, az çı mikrofoni peqətme, dəmandım bə mikrofoni jıqo-jıqo diyə kay. Tamadə mıku xəbə sə ki, Rafi müəllim, niyə danışmırsınız? Votme ki, bə mikrofoni diyə kardəməni. Bımədə çiç heste xo, ustilədə tolışi qəp jə odəm ımi bə dast qətdə, çəy zıvon dəqiş bedə. Bo mıro marağine ki, bımədə çiç heste. Yəni əmə jəqo təbliğat barde, barde. Şımə yodədə, vəyonədə qırdə əbimon, Giləvoz əkə zədəymon bə vaxti. Tolışi mahniyən jəqo veyni bənə sətnə. Giləvoz əkə zədəymon, cıvonon yəğinin 10 kəs, 15 kəs, əhandimon, rəxs əkəymon. Hələ tarsəkəsən əbi, amma bəy zatən iyənən əbi, bəli. Şımə qıləy diyovuji vəyə be Sumqayıtədə. Mıniyən dəvətşon kardəbe. Şım bəy votme ki, bəs şımə qıləy diyovuj heste, Əli Nasir. Əvədə Əli Nasir jiydəbe. Votme çəy qılə mane heste Giləvo. Az ısə bənom əy. Ki bəştə tolış votə, bəştə rəxs kə. Sən tolışi qəp bıjə. Eşo bə rəxs. Eşo bə rəxs. Dı-se kəs omən demi rəxsşon kay, hiç qılə şımə diyovuj nıbe. Qılə orandış be, ne, desə qılə kusəkanıjən hestbe. Nə sıxanım çiçe, həm şımə vəyə, yəni, yurdi marde. Şımə ıştə vəyədə tolışi rəxs kay, cəmat ıştə vəyədə tolışi qəp jəy, tolışi rəxs kay tarsdəbe. Əmə təbliğaton dəvardimon. Şımə yodədə de çan qılə məktəb direktori çımı qəzetədə davem bə, de çan qılə məktəbi nomım oşkım nıvıştə ki, vəy haştənin tolışi zıvoni dəvoni. Hətta de i kəsi çımı qılə yolə musibətım beşe, omə be votəş be ki, çiçe məktəbədə separatçi qəzet filan fəmədon. Yəni jıqo kon bən, bəli, bəli, mübarizə barde, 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 barde cəmat veçine. Caliyən bıbun, çımı mübarizə sədo yol be. Yol be. Bənə cıvonon, bənə şımə cıvonon dastək bedəbin. Şımə yodədə, yəni Hilal Məmmədovi məhkəmədə çan kəs cıvon omdəbe? Bəli, 50 kəs, 60 kəs. Hilal Məmmədovi məhkəmədə dövlət ittihamçısı voteşe ki, bu ermənilərə işləyib. Cıvonon əştin çəy səbəbədə, erməni özünsən, alçaq köpək oğlu, bə prokurori votşon, şımə yodədə bəbe, yəni. Yodədə, yodədə, əlbəttə. Əmon həmmə çəmə çaşi vədə bə prokuror komandı bəştı bıvito. Həminə cümlə çı şeykoşon bekay. Düzdür, ittihamnamədə mandə, çıxışiku bekaçonə cümlə. Hənə cümlə nıvotçonə tarsiku. Yəni tolışon ənə bəştə purğu bıbin ki, hiç ku tarsdənıbin, cəmat hozı be. Yəni ıştə zıvoni ciyədə ıştəni bəkıştım. Co kəsiyən bəkıştım, ancaq ıştəniyən bəkıştım. Yəni jıqo bı cıvonon. Bəqo nə, zəmon şeşe, əvon hər kəs ıştə kədə təbliğat kardə. Şımə, məsələn, ıştə duston arədə təbliğat bardəbişon. Çəmə co boli ıştə duston, məsələn, çəmə Vüqar Mustafayev. Vüqar Mustafayev çan haftə ısə nəşimon bə tolış, əsə nəşimon bə tolış. Qəzet əbəymon. Çan kərə Xıdo əməni oqətəşe, çan kərə kamədə quli bıbəmon, çan kərə vədə çəmə maşin royku beşə. Yəni de riski əmə jiydəbimon, de riski ko kardəbimon. Çan kərə omedə çəmə maşin arşiyə, de arşiyə maşini səlyon oməmon de səbəb oku, Sumqayıt. Yəni ın de riski, de çətinətiyon, çəmə ənə pulmon nıbe tojə maşin bıstənəmon. Hukmən vacib be ki, de kanə maşini bışəmon. Kanə maşinən hukmən roədə ımru narşon maştə barşiye. Yəni jıqo qılə problemon hestin. Çığım ıştə səlomi rosındəm Məzahir Əhədovi. Çəmə maşin arşiyə be Cəllabadədə. Novruzəli müəllimi ğəvisə şedəmon, şımə yodədə sori dı kərə şedəmon Novruzəli müəllimi ğəvisə. Bəli, bəli, bəli. Yəni çımı xəşən bəmı imkan doydəbe, sori dı kərə şedəmon, çəy moədə bə ruji qılən, çəy şəhid bə ruji şedəmon, çəy ğəvisə. Novruzəli müəllimi ğəvisə şedə, çəmə maşin biləsuvar kəfşənədə arşiyəy. Rabil Abidinov omə, əmənış peqətşe, Az oməmon çəy maşin, şemon bə ğəvi qınimon, oməmon, Məzahir hədo bəvədə şeyədə, masallədə be. Xıdo bəy komək kə, oməy, ustamon pəydo kay, maşinmon domone duz kay, çəğın oqardemon. Yəni əvəy hətta qıləy şeyən kəşəşe ki, zədiyəkən çəmə sərredaktori maşin çı rujədəy, tolışən milyonerə zoon hestin, bımi 50 həzo, bəy 100 həzo doydəşon. 10 həzo bıdənən, qıləyən boştə qəzeti maşin bıstənən. Bəli. Yəni az odəm zındəbim ki, çəvon dırədə mardə kəsən hestin, Xıdo rəhmət kə, mandə kəsonən hestin. Bə meyxanə bıvoton 50 həzo, 30 həzo pul doydən. Amma bə çəmə mətbuati rəsədə 50 manat doy, 5 manat doy nəvəşon dəjdə. Yəni sıxanım çiçe, əmə ki ənə zəhmətmon kəşə, ımru əmə çə zəhməti bəhrə vindəmon.